Da veikidavaki raraba tiko, kidavaki ni kemuni tiko na lewe i Viti, ka tale ga kina vei kemuni na luve i Viti, dau nanamaki tiko mai na veiyasai vuravura. Au sa kidavaki ni kemuni raraba kece tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakarau tiko meda tomana tale tiko na noda veidavitaka na vosa ni Kalou mataka edaidai, me vukei keda na veika e vakarautaka na Turaga. Vakauasivi na iotioti ni gauna da lako tiko kina oqo. Na veika sa yaco vakavolivoliti keda tiko, na ka da lako curuma tiko, eda nanuma keda meda na walia vakacava, sa da kau lesu ga na vosa ni Kalou me rawa ni vakadodonutaki keda ni tiko kina na bula. Koya bera ni da na tekivu, da kerei Brother Fred ga, vakabula vei keda, bera ni da tekivu tiko. Naka, keirau vakabula tiko, veikidavaki tiko na mataka nikua ena yaca ni Turaga o Jisu. Vakarau da veidovitaka tale tiko na vosa ni Kalou, na vosa ni Turaga na mataka nikua. Me vaka sa da dau vakayacora tiko mai, levu vei keda sa dau nanamaki tiko mai kina. Da vakamuria tiko na kena kacivaki tiko na itukutuku ni matanitu ni Kalou e Viti. Sa neirau itavi tiko me keirau tukuna na itukutuku ni matanitu, me keirau gusuna tiko na Turaga ena noda vakalesui tiko ki na loma ni bai, matanitu ni Kalou. Ka sega ni da veikau ena dua na soqosoqo lotu, sega ni da veikau me da lai tara vakailotu, sega ni da veikau me da lai soli, se soli ka ni lavo, se solevu. Noda veikau lesu vua na Turaga. Sa usutu ni veiwasei eda vakayacora tiko ena dua na gauna me yacova tiko mai na mataka ni siga nikua. Vosa ni Kalou sa da dau rogoca tiko mai, sa itavi ni tamata yadua me da vakasaqara na matanitu ni Kalou. Maciu 6:33. Tamata taucoko me vakasaqara na matanitu ni Kalou, ena qai soli me kena ikuri na veika taucoko kei na nona yalododonu. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, sa na qai soli me kena ikuri na veika eda vinakata ena vuravura oqo. Kevaka da raica na tikina ya, vei keda kece sara vakarorogo tiko mai nikua, e sega ni dua e vakuwai kina, se sega ni dua e biu tani se guilecavi kina. Tamata taucoko e nona itavi ga me vakasaqara na matanitu ni Kalou. Se na itutu cava eda vakaitututaki kina, se da peresitedi sara, se da prime minister, se na vakatagedegede ni bula cava eda tiko kina, na itavi ni tamata me vakasaqara lesu na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Koya na vuna mataka nikua sa neirau itavi me keirau kacivaka tiko na itukutuku ni matanitu vei keda kece sara vakatudaliga tiko mai. Yaco tiko beka na mate, na nuiqawaqawa, yaco tiko na lomaleqa ena vuku ni mate yacovi keda tiko e Viti ena gauna nikua. Sa da veivakasalataki tiko, da lako tani mai na bula ni valavala ca. O keda kece na daku ni noda vakasama oqo da kila tiko keda na ka e vinaka, na ka e ca. Da lako tani mai na bula ni valavala ca, na garogaro ca, na vosavosa ca, na kakase, na veidraki ni bula kece eda dau vakalasa tu ena yagoda se na noda bula. Sa vakavuna tiko kina na noda lako tani mai ka sa sega ni sotavi keda kina vakarawarawa na Turaga, baleta ni dua ga na ka e vakayawaka na Turaga mai vei keda na noda ivalavala ca. Io, keda, Brother Fred, da vakawaletaka tiko, e? Keda da vakawaletaka tiko. E dua na gauna dau qai yaco mai kina vei keda na regret se na veivutuni. Vakauasivi ni sa yacovi keda na mate. Na gauna yacovi keda mai kina na tauvimate, se sa bibi sara na tauvimate. E a na vanua eda qai saga me da voleka kina vua na Turaga. Sa sega ni dodo mai na liga ni Kalou, baleta ni yalani koya tu vei iko, ivalavala ca iko vakayacora tiko. Io, iko qai vakasinanuma tiko ni kabita tu na yagoda na ivalavala ca, e? Sa dina sara. Kevaka e dodo mai na liga ni Kalou, sa raica ko ni ko valavala ca tu, na valavala ca iko a marautaka tiko na veigauna sa oti. Iko sega ni kila ni kabiti iko tu ga. Kevaka e dodo mai na liga ni Kalou, sa yalani iko tu mai vua na valavala ca, koya e vakamatei keda tiko na noda ivalavala ca. Vakabauta e. Io. Ko na ka vosa na iVola Tabu, e? E vosa tiko kina na iVola Tabu, dou vaka tiko qo na iVola Tabu. Dou kakua ni vakayagataka na nomudou galala mo dou valavala ca. Ke bale na gauna e vinaka tu kina na bula, e tuvaki vinaka kina na yago, da voleka sara vua na Turaga. Da qarauna sara me da savasava tiko. Kua na vosa ca, kua na kakase, kua na mateni. Da qarauna sara na noda ivakarau ni bula me yaco mai na veigauna dredre, na gauna ni tauvimate, na gauna ni leqa, e tu volekati keda tu na Turaga me rogoca na noda qaqa ni masu. Sa neirau itavi tiko me keirau wasea na itukutuku ni matanitu vei keda mataka nikua. Dua tale na ulutaga da na veitalanoa tiko kina, sa da dau veitalanoa tiko mai kina, e vinakata kina na Turaga me vosa kina vei keda na mataka ni siga nikua. Vinaka, kena karua, Brother Freddy, ni qo da veivuketaka tiko me da rawata na bula tawamudu o keda, e? E sa sara tiko mai na ka levu dau keirau dau veiwaseitaka tiko na lotu. Na lotu e tukuna vakavinaka sara tu na Gone Turaga o Jisu Karisito, na lotu na sega ni rawati kina na bula tawamudu. O keda sa mai vesuki keda tu na lotu, dua na gauna balavu. Na lotu, ko da lewena tu ni tukuna ena vosa ni Kalou, e so sa lai cudru tale tu mai na lotu. So sa tauca sara mai so na vosa bibi, so sa lai vosavosa ca, so sega ni taleitaka na ka keirau veiwaseitaka. Ia na ka keirau veiwaseitaka e dau lako ga mai, e volai tu ga na iVola Tabu. E rua ga na ka e dau yaco kina. Ke iko sega ni taleitaka ga ni ko sega ni kila, sega ni vakavulici vei iko na italatala, kei na kena ikarua ni sa sinai ga vei keda na ca. Baleta na matanitu ni Kalou e sega ni baleta dua na italatala, sega ni baleta dua na isoqosoqo lotu. Ni tukuni tu na tikina oqo, na tamata vakataura tu vakamamada. A matanitu ni Kalou sa kaciva ga kina ni dua na matanitu e sega ni tiko i vuravura oqo. A matanitu ni Kalou e tiko mai i lomalagi, ko tukuna kina na Turaga, noqu matanitu sega ni vakavuravura. Koya na vuna keirau kacivaka tiko oqo na gaunisala me da lesu kina ki na matanitu ni Kalou, me da rawata kina na bula tawamudu. Ia e vuqa vei keda e taura tu vakatani, so sega ni ciqoma, e so e vosavosa ca, ia sega ni raica mada na ka e volai tiko. Keirau kauti keda tiko ga ki na ka e volai. So e ni tukuni beka mai baleta na soqosoqo lotu, e tukuni beka so na soqosoqo lotu, e so e ca, baleta ni lewena tu soqosoqo lotu ya. O keda kece oqo e sega ni dua vei keda galala mai na soqosoqo lotu. Ia ni sa sereki keda o Jisu, sa da qai raica o keda na cava na soqosoqo, cava na yalododonu. Na yalododonu Jisu Karisito, koya sega ni tamata lotu. Koya Turaga yalododonu. Na lotu sara ga ko ratou a vakoti Jisu na kauveilatai. O ratou ga na soqosoqo lotu, ratou ka vakoti Jisu na kauveilatai, ko ratou ga vakatabui toka na Sebat. Baleta o Jisu ni a cakacaka na Sebat, veivakabulai tiko na Sebat. Veivakabulai tiko na Sebat, ratou qai cudruvi koya o ratou na Farisi, o ratou qai vakoti koya na kauveilatai. Baleta ni o koya a cakacaka tiko na Sebat, a voroka tu na Sebat. O koya ko ra qai sega ni vakabauta kina. Me vaka na iotioti ni gauna eda tiko kina oqo keda. O koya keirau tukuna tiko, a Sebat e sega ni vakabulai kemudou. Sega ni vakabulai keda. Na lotu ni sega ni vakabulai keda. Na tamata ga sa boko na nona ivalavala ca, ni sucu vou tale ki na dua na loma ni bai, se dua na matanitu, o koya ga qori ena rawata na bula tawamudu. Koya koya inaki tiko ni da veivosaki tiko, na ka sara ga tiko o Jisu ka da na veilewai kina. Ia dua na lesoni da na raica tiko na mataka nikua, me vaka koya o se tiko vaka Brother Fred ya. Na ivalavala ni bula eda sega ni rawa ni biuta tani, koya ga qori e kauti keda tiko i eli. Ia ga inaki qaseqase na ivu ni ca. Me vakasinaita vei keda na ivalavala ca, baleta ni yaco mai na leqa da sa dravudravua, da sa sega ni vukei mai vua na Turaga. Yaco mai na tauvimate sa sega ni vakabulai keda na Turaga. Koya sa lako tu ga kina oqo na mate. Baleta na nomudou ivalavala ca ga sa yalani kemudou mai na, vua na Kalou, tukuna na iVolatabu, sa vuki tani na matana vei ira sa valavala ca. Kena ibalebale e sega ni dodoka na ligana o koya me ia na veivakabulai, baleta sara ga ya. Baleta o keda ga na noda ivalavala ni bula sa rai kamikamica o vuravura kei na kena ivakarau ni bula. Ko na kamikamica ni bula ni vuravura ko da vakacaucau o keda, taura meda vaqo. Ni ko vakacaucau e dua na ivalavala ni bula na bogi, e sega ni dua e raici iko. O iko qo kamikamica tiko vei iko, ia nomu mai dabe toka vakarorogo toka qo, nomu vakarorogo toka qori, ia ivalavala ca iko vakacaucau na bogi sa curumi iko tu qo. Baleta na iVolatabu e tukuna tiko na Turaga, na valavala ca sa curuma na yalodra. Kena ibalebale sa vesuki iko tu. Taura mada ke yaco vei iko dua na mate na gauna iko dabe tiko kina qori vakacaucau ivalavala ca na bogi. Ena sega ni rawa ni dodoka na ligana na Turaga baleta ni sa tauvi iko tu na ivalavala ca iko kamikamica tiko vei iko, vakacaucau tiko. Koya na inaki ga ni noda veitalanoa. A veitalanoataki tiko qo meda sereki mai na ivalavala ca, bokoci na noda ivalavala ca, vakarautaka na noda bula ki na bula tawamudu, nona lesu mai qo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Jisu nona lesu mai qo, koya na mai kauti ira ga era sa yalo savasava, se ira tamata lotu. O ira sa bokoci na nodra ivalavala ca. Koya vei keda na mataka edaidai, da vakananuma tiko kina o keda na veika sa yaco tiko ena iotioti ni gauna oqo, ena sega ni rawa ni wali keda Panadol, ena sega ni rawa ni wali keda na icula, ena sega ni rawa ni walia na nomu bula vakayalo mo rawata kina na bula tawamudu ena veika sa caka ena yagoda. Na veika ga sa caka e yaloda, tukuna tiko na iVolatabu, koya ga e sega ni sucu vou, sega ni raica na matanitu ni Kalou. O koya yalo sara, sega ni rua, sega ni tolu na gaunisala. Me vaka na soqosoqo lotu ra kauta cake tiko mai na nodra ivakavuvuli. Sa sega ga o Jisu, sa sega na bula tawamudu. Ia e levu cavuta, sega, da qaravi Jisu, rawa ni qaravi Jisu. Rawa ni vakatusai Jisu tiko na tebe ni gusumu. Ia na yalomu ni sa yawa mai vua, sa na sega ni rawa tale na bula tawamudu. Koya na vuna e bokoci taumada na noda ivalavala ca me rawa ni da yalododonu da qai qarava na Kalou. Koya savasava kina noda bula. Koya da veinanumi tiko na mataka nikua. So beka na ciqoma, so na sega ni ciqoma. Baleta oqo e lako tiko ga ni vakamalua na vosa ni Kalou. Kaci tiko ga na Turaga. Kaci tiko ga vakamalua na Turaga. Kacivi keda tiko. Ni iotioti ni gauna oqo meda curu ki na nona loma ni bai. Dua na lesoni keirau na taura na mataka nikua. Da raica mada kina na ka sa cakava tu o vuravura na gauna nikua. Sa lai yaco mada ga na ka sa ra lai cakava vei Jisu. Vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keda sa oti ni lai yaco keda na cava sa caka tiko vei Jisu na otioti ni gauna oqo. Dua na ka levu keda sa cakava tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito na otioti ni gauna oqo. Koya na vuna e tukuna kina na iVolatabu, ena lewe vica. Lewe vica wale sara ga era na raica na bula tawamudu. Da raica mada o keda na cava mada era cakava tiko vei Jisu, right? Dua na ulutaga, e ulutaga tiko ni rui veidobitaka na vosa ni Kalou na mataka edaidai. Kena ulutaga toka qori. Sa kevaka beka ni sa na raica mai na iregu ni veivolitaki. Kevaka ga sa tukuna iregu ni veivolitaki, sa rawa ni da veivakila sara o keda, o, a cava qo, right? Taura mada na vosa qo na iregu, e? Vei keda na iTaukei, vakavolekati mada vei keda na iTaukei. Keda na iTaukei, e rua mada ga ka lelevu na iregu ni, rua mada ga na ka lelevu da dau raica kina ni veireguci e rua. Dua, na veitalatala, kena karua, ni tadu mai, sa dede na noda qai sota. Rua ga na iregu ya ko da dau cakava tiko na iTaukei. Da veikidavaki ga qo ni dua e sobu mai na waqavuka sa dede tu na yali se sa dede na noda yali tu da qai veiraici tale, na regu ni noda loloma ni da sa qai sota. Se ni sa vakarau me lako, na iregu ga ko a cakava na iregu ni sa vakarau veitalatala. Ia dua na iregu ko da na raica mataka nikua qo iregu ni veivolitaki. Ko na iregu qo e rua na ka duidui e tu voli kina. E dua na iregu, dua na veivolitaki. Na iregu ni veivolitaki eda sa rawa ni kila, keda raica na iVola Tabu. Qo na ka cakava o Jutasa vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. A iregu ni veivolitaki, kena ibalebale, sega ni tiko kina na loloma, sega ni tiko kina na veikidavaki, sega ni tiko kina na veitalatala. Kei na veiwekani. Kei na veiwekani. Ni iko sega ni reguca tu iko dua na vulagi sega ni kila, e? Iko na reguca qo iko dua na wekamu voleka ni o kila. Dua vei ira qo o Jutasa. Jutasa e tukuni tiko ni o koya tiko sara tiko na nodratou vakavulici tiko na matanitu ni Kalou. Ratou na tisaipeli, ratou trainitaki tiko me ratou vunautaka na matanitu ni Kalou. Na nodratou kauta na kosipeli. Tiko vata kei iratou o Jutasa. Io, na iotioti ni gauna qo. Qo koya vu ni nona qai lai vakamatei, da kila tiko keda. O koya e lako na koya qai cakava o koya e dua na veivosaki ni veiyalayalati. E vica na ka da na raica eke, dua. O koya e cakava e dua na veiyalayalati kei dua na mata ilawalawa. Kei na kena ikarua, o koya e volitaka o koya e dua na ka e sega ni nona. Kei na kena ikatolu, o koya e volitaka e dua na ka me ciqoma kina na ilavo. Qo na veika kece keda rawa ni raica o keda, qai volitaka o koya ena dua ga na iregu. Ena iregu sa sega ni iregu ni loloma, sa sega ni iregu ni dede da qai sota se veitalatala. A iregu sara ga ni veivolitaki. Baleta wale ga e 30 na tiki ni siliva. E caka kina na veiregu oqo. Kena ibalebale, e yaco vakacava na veiregu, o cei vakavuna na veiregu, da raica cava e tukuna na iVola Tabu vei keda. O cei na dauveivoli, ni da na tekivu i ke, baleta o koya volitaka, a volitaki Jisu o koya. Right, o cei na dauveivoli? Raica mada na ka e tukuna na iVola Tabu, na ivola ni Isikeli. Vakamacalataki kei na ka baleta na bula nei Setani. Kevaka da na sega ni kilai Setani kei na ka e cakava, da na baya wale tu ga cakacaka tu vei keda. Kevaka da kilai koya, keda na kidava tiko na ka e yaco tiko na gauna oqo, e? Ko iko na jerupi, ka lumuti na kena ivakaruru. Right. Dua na ka e sa vakamacalataki ke o koya. O koya jerupi o koya. E? Lumuti tale ga o koya. Kena ibalebale kevaka jerupi o koya e lumuti, e tiko vua e dua na kaukauwa. E? Jerupi, tiko vua e dua na kaukauwa. Rogoca cava tale qai tukuni kina. Ia kau a vakatikori iko. Right. Sa vosa eke na Kalou, tukuna tiko o Isikeli, ni vosa ni Kalou oqo ni o koya sa lumuti, sa na jerupi sa lumuti, qai vakatikori koya ki na dua na vanua. I vei na vanua, rogoca. Ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Right, na ulunivanua cecere tabu ni Kalou, koya sega ni yacova rawarawa. Na veika buli, oqo e biu kina na jerupi oqo, ka lumuti. Rogoca. Ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Veilakoyaki tiko o koya. Rogoca na vanua e veilakoyaki tiko na koya oqo. Na loma ni vatu bukawaqa. O koya e veilakoyaki tiko kina. Na nona veilakoyaki tiko oqo, baleta ni o koya e lumuti, o koya ka nuitaki, e dua o koya ka cecere mai vei ira tale na vo tale ni veijerupi eso, rogoca. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina. Na inaki ni nona buli o koya, na ka dodonu kei na ka vinaka e cakava, qai laurai ni dodonu vakavinaka sara tu ga, matata vakavinaka, makare vakavinaka tu na ka cakava, koya na vuna e lakova tiko kina o koya na ulunivanua tabu ni Kalou, baleta e sega ni dodonu me dua na jerupi valavala ca me tiko na vanua savasava, rerevaki. Koya e tiko ga kina na savasava. E na vuna na nona buli na jerupi oqo, koya qai laurai ni dodonu vakavinaka sara tu ga, savasava, koya e lako tiko kina na ulunivanua tabu, rogoca. Ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Me qai yacova na gauna ma laurai kina ni dua na cala cakava, na taro. A cala cava ma qai kune vua? Kevaka sa kune o koya na dua na caka cala, matai, ena biu tani mai na ulunivanua tabu ya. Ia kevaka sa na biu tani mai ulunivanua tabu ya, kevaka sa laurai vua e dua na cala, o koya sa na kila na cava tu na loma ni ulunivanua tabu oqo, na cava dau qaravi kina, o cei dau qaravi kina, cecere cava e tiko kina, lagilagi cava e tiko na ulunivanua tabu, koya raica o koya ni lakovi tiko kina ya, me vaka ni a dodonu tu, o koya sa kila vakavinaka o koya na cava ena tiko e loma ya, ia sega ni nona. E nona na Kalou vata i koya, na Kalou ni Eparama, Aisake kei Jekope, e nona na itikotiko ya. O koya qai lako tiko kina baleta ni dodonu vinaka tu, ka voleka tiko vua na Kalou. Sa raica tiko o koya. Ke sa raica tiko o koya, qai mai laurai vua ni sa yaco vua na veivoli. Kevaka sa yaco vua na veivoli, sa tubu mai vua na yalo ni dokadoka, na yalo ni veirokovi, yalo ni veiraici, baleta ni tiko na kena ulunivanua. Baleta na ulunivanua tabu e rokovi ga kina na Kalou ni Eparama, Aisake, Jekope. E cecere ga kina na Kalou ni Eparama, Aisake, Jekope. E lagilagi ga kina na Kalou ni Eparama, Aisake, Jekope. Na ka kece e nona duadua ga na Kalou ni Eparama, Aisake, Jekope. Ko sa mai lia tamata, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa raica o koya, Sa domona o koya, sa bucina i lomana o koya me na taura. Me sa veilai tiko kina. Qai laurai ni sa tekivu na vua na ca, rogoca, cava tale qai yaco vua? Ni sa levu na nomu dauveivoli. Right. Raica ka qai cakava o koya oqo, me vaka ni sa vinakata na itikotiko tabu. Na itikotiko vakaiukuuku, cecere, na bukawaqa ni Kalou. Koya e lako maliwa tiko kina o koya. Qai raica o koya, e dua ga na gaunisala ena cakava o koya i ke me counter-taka kina me rawa ni rawata o koya na lakolako oqo. Dua ga na gaunisala na saga o koya me rawa ni rawata kina o koya me tiko na itikotiko tabu ya. Kevaka na sega ni tiko kina, ena tiko dua na vanua me vaka sa tiko kina. Right, rogoca qo. Ni sa levu na nomu dauveivoli. Right, io. Era sa vakasinaiti iko ena ivalavala kaukauwa. Raica o koya sa sinai sara, tukuna tiko vakasinaiti iko. Valavala kaukauwa, na ivalavala ni dauveivoli ena gaunisala kaukauwa. Thieves and robbers. Ke babale, e tu ga vei ira ivalavala kaukauwa. O ira thieves and robbers, era tiko vei ira ivalavala kaukauwa ni dauveivoli. Ke babale, ke dua na thief e lako ni qori na nomu loma ni vale, o koya na dara katubaleka. E? Dara katubaleka, vakauta mai na iyau, e, valavala kaukauwa. Se dua na robber, o koya lako tara dua sele, lave ni matamu, tara mai na meu lako. Na ivalavala ni bula qo e cakava tu o koya, ena valavala kaukauwa, io. Ia ko sa ivalavala ca. Sa yaco kina vua me ca. Na jerupi lumuti, na jerupi sa tiko na bukawaqa ni Kalou, sa yaco me ca. Kevaka e sa yaco me ca, e sega ni kau tani mai vua na nona, na ka e tu vua. Sa biu tani ga mai sa ca. Ke babale, o koya sa vinaka, me yacova na gauna oqo sa ca, sa qai tururu vua na vinaka kei na ca. Sa tururu vua, sega ni kau tani mai vua, rogoca. O koya oqo kau na vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Right, sa biu tani mai kina. Ia kau na vakarusai iko tani, na jerupi sa ivakaruru. Ena vakarusai tani. Mai na loma ni vatu bukawaqa. Sa tukuni vua ni na vakarusai tani, rogoca, io. Right. Kena ibalebale keda sa kila o keda na vakarusai. Ia o koya sa tekivutaka o koya na biu tani mai na loma ni baia ni Kalou, baleta ni sa dauveivoli. Okay, kevaka e dauveivoli o koya ni sa vinakata me vagataka e vuravura oqo, na ka ena cakava o koya na curuma na tamata. Na tamata ya sa na tiko vua na yalo ca. Sa na tiko vua na yalo ni veivakaisini. Baleta me vakacacana kina na tamata se me vakarusa na tamata, oqo na vuna e curumi Jutasa kina o koya. Na cava inaki na nona curumi Jutasa? Rogoca oqo. Then took Mary a pound of ointment. Right, da raica mada oqo. Da raica mada oqo na veika ma vaka qai vakamacalataki kina o Jutasa, na nona sa mai lia tamata na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya ko nona itikotiko na bukawaqa ni Kalou, ko nona itikotiko. Na gauna sa mai lia tamata kina, Maciu, Marika, Luke, Joni, a mai vakamacalataka na nona sa mai lia tamata na Kalou ni Eparama, Aisake, Jekope. Ko na gauna sa mai lia tamata kina, qai veilakoyaki tiko na veivanua eso, vakabulai ira na tamata, vunautaka na nona matanitu, ka vakavulici iratou tiko na tisaipeli na vanua cava me dau kau kina na iyau ko sa rawata ratou kevaka ratou sa vunautaka na vosa ni Kalou. Na nodratou lako tiko e curu tiko i loma o Jutasa Isikarioti oqo. Right. Rogoca oqo na kena vakamacalataki ni dua na vanua ratou a lako kina. Rogoca mada na ka vakamacalataki. Then took Mary a pound of ointment of spikenard. Keda kila vinaka o keda o Meri oqo taci Marica vata kei gane Lasarusa. Ko ratou na veiganeni. O koya e vakatokai tu o koya me yalewa dautagane. O koya qai kauta tiko na waiwai boi vinaka oqo, nona lai lumuta o koya na yava i Jisu me vakananumi kina na nona sa vakarau lako me lai mate. Na siga oqo, ko na lako kina oqo o koya, eratou tiko i loma ni vale, rogoca na ka qai yaco i loma oqo, rogoca. Very costly, and anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. Qo na ka cakava tiko o Meri. Ia o ratou na tisaipeli, na vanua kece lako kina o Jisu, eratou vakavulici tiko mai na ka ratou lako curuma, me qai tukuna tiko o Jisu, dou sa raica, qo na ka mo dou na cakava niu sa na lako cake vei Tamaqu. Dou raica, qo na ka mo dou kua ni cakava. Qo na ka mo dou vunautaka, qo na ka mo dou kua ni vunautaka. Baleta tiko noqu matanitu me rawata o ira na lewe i vuravura. Alright. Tiko o koya e loma oqo, oqo ratou tiko kina, ratou cei soti, rogoca. And the house was filled with the odor of the ointment. Na kena iboi, na iboi ni ka vinaka ya, kena ibalebale, kevaka ga sa boi ga e dua na iboi vinaka vaqo, o ratou sa na cakacakataka sara na ka boi vinaka vaqo, e sa na tiko kena isau vakailavo e cake sara ni ka boi vinaka, e? Alright. O ratou sa duri tiko i loma oqo, cei soti e duri tiko i loma oqo, rogoca. Then saith one of his disciples. Right. Lewe levu ratou na tisaipeli tiko i loma oqo, ratou na 12, dua vei ratou e tiko i loma oqo. Rogoca cei? Judas Iscariot. Right. Rogoca, Jutas Iskarioti e tiko i loma, kau vakamacalataka tiko qo. Donuya tiko na kena sa boi vinaka mai na waiwai koya lumuta tiko na yava i Jisu o Meri. Right. Rogoca, sa boi vinaka mai, cava qai tukuna o koya? Judas Iscariot, Simon's son, which should betray him, why was not this ointment sold for 300 pence and given to the poor? Dua na taro qai taroga i ke o Jutasa Iskarioti. Rogoca. O koya sa taro mai, ke o rogoca na nona balebale ni taro, o koya taro ni via veivoli sa via cakava ga o koya. Ia o Jisu e lumuti tiko ni sa vakarau mate, dua na ka e rokovi. Kena ibalebale rau sega ni lako vata na nona lumuti me vakarau lai mate vata kei na ka caka tiko qo. Ia o koya qai sega ni pikitaka o koya na nona lumuti me vakarau lai mate o Jisu. Pikitaka ga o koya na waiwai qo e dodonu me volitaki ni boi vinaka. Qai vaka kina qo na nona taro. Cava tale na nona taro, Brother Fred, tikina e 5? Why was not this ointment Why was not this ointment, e? Sold. Sold. Vica sara tu ga o koya? For 300 pence. 300 pence. Sa tukuna rawa mai o koya, baleta o koya dau veivoli. Sa tukuna rawa mai o koya na isau ni waiwai qo e dodonu me 300. Cava me 300 ke sa rawa na ilavo? And given to the poor. Me soli vei ira na dravudravua, baleta a lawa ni matanitu ni Kalou na ka me soli vei ira na dravudravua. Ia o koya sa bucina i lomana o koya me volitaki ena 300. Taro mada. Kevaka sa dau veivoli o koya, ke sega ni dina, ena soli dina na 300 vei ira na dravudravua, me vaka na ka e lako mai gusuna, se me rogoca wale ga o Jisu ni tukuni qo e soli vei ira na dravudravua? A raica? E a na ka e nanuma o koya, baleta ni sa tiko ga i lomana o koya me dau veivoli. Baleta ni dau veivoli sa curumi koya tiko o Setani, rogoca. Toso, rogoca. This he said, Right? Na ka e cavuta o koya. Not that he cared for the poor. A sega dina ni a kauwaitaki ira na dravudravua, sa dua na ka vakaloloma. Na ka e cavuta o koya, a sega dina ni kauwaitaki ira na dravudravua, right? Ke sa lawa ni Jisu, lawa ni matanitu ni Kalou. Rogoca qo, me lawa ni matanitu ni Kalou. Na ka kece me soli vei ira na dravudravua. O koya qai tukuna o koya me volitaki, baleta ni a sega ni kauwaitaki ira na dravudravua, kena ibalebale o koya sa coqa na lawa ni matanitu me rawa kina bula tawamudu. Rogoca. But because he was a thief. Right. O koya na ka e tukuna o koya me volitaki e 300 na peni, e sega ni tukuni ke ni o koya a kauwaitaki ira na dravudravua. Ia o koya e vakayagataka ga o koya na lawa nei Jisu. Na lawa ni dodonu me soli vei ira na dravudravua, me rawa ni rawata kina o koya na 300 ya. Io, rogoca ka qai tukuna o koya. Baleta ni vakayagataka o koya na lawa ya ni dau butako o koya. A thief. E? Ni dau butako o Setani. Right, rogoca. Dau veivoli. But because he was a thief, Io. And had the bag, Maroroya tiko o koya na kato ilavo. And bare what was put therein. Ka raica tiko na ka cava e tiko e loma. Then said Jesus, "Let her alone." Right, qo na vosa ni liuliu ni matanitu. Ni dau biuti koya mada me cakava mada na ka qo vei au. Baleta qo na ka au na vakananumi koya kina. Rogoca. Against the day of my burying hath she kept this. For the poor always you have with you. Na dravudravua ratou na tiko ga vata kei kemudou, kena ibalebale niu sa na lako, dou qai solia tiko ga vei ira na dravudravua. E sega ni veisau me qai lai soli vei iratou a talatala. Na dravudravua na tiko vata kei kemudou niu sa lako, dou na qai solia vei ira. Ia qo mada ga me caka wale ga vei au niu na biuti kemudou. Qo na ka na caka vei au na biuti kemudou, dravudravua dou sa na qai tiko vata me na qai soli tiko ga vei ira na ka au tukuna vei kemudou. Qo na vanua sa curu mai kina vaqaseqase o Setani, me sa vakayagataka o koya na lawa ni Kalou me veisautaka, me sa caka kina na veivoli. Qo, e? Rogoca, rogoca sara qo na ka cakava tiko o Jutasa. For the poor always you have with you, but me you have not always. Right. Raica? Na dravudravua era na tiko voli ga vata kei kemudou, dou na qai solia tiko ga kina. O yau sa na varau lako. Koya ko vuni caka tiko kina vei au qo. Curu tu mai o Jutasa, ni vinakata o koya me kua ni lumuti kina o Jisu, me volitaki. Ke sa volitaki, sa na sega ni nanumi kina na marama dautagane vata kei na ka boi vinaka dodonu me caka vei Jisu, raica? Ko sa coqa tiko ga o koya na ka vinaka dodonu me caka vei Jisu. Kena ibalebale kevaka volitaki, sega ni lumuti kina o Jisu. Sega ni lumuti kina o Jisu, na sega ni caka vua na ivakarau ni dau ka e caka vei ira na Jiu. Qo na kena bibi ni caka na cakacaka. Curu tu ga mai veivoli. Ni sa curu mai na veivoli, sa na yali kece na ka e dodonu me caka vua na Kalou. A raica? Right. Da lai raica mada qo na dua na veivosaki na kena volitaki o Jisu, e? Sa rogoca. Sa caka na veivosaki qo. E rua sa vakaitavi, e rua na pati vakaitavi ke, e? Right. Ke rua na pati vakaitavi ke, o cei a veivoli, o cei a volivolitaki. Right? O cei a veivoli, o cei a volivolitaki. Da raica mada. Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was come, that he should depart out of this world unto the Father. Sa varau biubiu na vuravura qo, na ka sa varau yaco, sa varau vakayacora na kena vakayakavi, ka kece. And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Right, rogoca. Na tevoro, o koya e vakayagataka na tamata. Kena dau lesoni tiko vica na macawa sa oti, na dust, na dust. Ko da buli mai kina na kakana tiko kei Setani ena veigauna kece. Qo, o koya sa vakayagataki Jutasa o koya me rawata kina o koya na lomana na tevoro. Alright. Kevaka sa vakayagataka na lomana na tevoro, keda kila vinaka o keda, na vu ni nona biu tani mai o Setani mai na tikotiko tabu ni Kalou, ni o koya sa dau veivoli. Kena ibalebale kevaka sa dau veivoli, o koya kila vinaka o koya o cei o Jisu qo. O Jisu ga oqo na Kalou yalo sa mai vakaile tamata. Kena ibalebale o koya ga na nona itikotiko tabu mai lomalagi e kila o koya ni rawa tiko vata mai kina. Rawa tiko vata mai kina, rau mai tiko vata i Iteni, na were o Iteni, rau tiko vata i vuravura oqo, dua e wheat, dua e seed. Rau tiko vata tiko ga oqo rau. Me yacova ga na kena ivitalatala ni sa na lako mai na Turaga. You're right. Rogoca na ka qai tukuni ke, na gauna sa varau biuta kina na vuravura oqo na Turaga, sa cakava oti na veivakavulici, sa vakarau dua na kena vakayakavi. Na vakayakavi sa vakarautaki tiko o Setani sa curumi Jutasa Isikarioti me vakayagataki koya, me rawa ni volitaki kina o Jisu. A raica? O cei e volitaki Jisu? O Setani e volitaki Jisu, rogoca. And after the sop, Satan entered into him. Right, sa tukuna sara tu ga na iVola Tabu ke Joni 13:27, ni o Setani sa curumi koya. Right, na gauna qai curumi koya kina, kena ibalebale qai cakacaka tiko o Jutasa, qori sa cakacaka tiko o Setani. Sa curumi tiko na tamata, rogoca. Then said Jesus unto him, That thou doest, do quickly. Kena ibalebale ke qai vosa ke, koma tiko, qai vosa ke o Jisu, that thou doest, do quickly, qori sa tukuna o koya vei Setani. Rau sa veivosaki sara ga i ke kei Setani. Qo sara ga na vanua sa tekivu kina na nodrau battle. Nodrau ivalu o Setani vata kei Jisu. Sa curuma o koya vei Jutasa, sa tekivu o koya me sa cakacaka na tikina oqo. Me vakadradralukataka, se me saga o koya me yavalata na matanitu ni Kalou me kua ni dua e rawata. Baleta na kena itavi kei na cakacaka sa cakava tiko na Turaga. Right. Raica na ka qai yaco. Then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, being of the number of the 12, and he went his way and communed with the chief priests and captains, how he might betray him unto them. O cei sa lako oqo? Sa lako oqo dauveivoli. Sa lai deal o koya vata kei iratou na qase, o ratou na bete. O ratou na bete qo sa lai veivosaki o koya vata kei iratou, na gauna ni sala me sa na volitaki Jisu kina o koya. A raica? Kena ibalebale, o cei sa lai volitaki Jisu? Sa lai volitaki Jisu o Setani. Sa lai volitaki koya na ilavo, baleta o koya e dauveivoli. Sa raica? Kena ibalebale sa kauti Jisu o Setani me lai volitaka. Volitaka vei cei? Vei iratou na lotu, chief priest. Vei iratou na lotu, kei iratou na kavetani. Right. Rogoca. Volitaki Jisu na ilavo. Then one of the 12, called Judas Iscariot, went unto the chief priests, and said unto them, What will you give me, and I will deliver him unto you? Qori sa vosa sara tiko o Setani, o ratou na, rogoca, o ratou na liuliu ni lotu ko ratou tiko, ko ratou sega ni kila tu ni o Setani sa lako yani qori. Sa vagataka na tamata. Taroga o Setani, What will you give me, and I will deliver him unto you? O cei me rawa ni deliver-taka tu? Baleta o koya na deliver-taki koya na ilavo. Sa taroga o koya vei iratou. Rogoca na kena isau mai vei iratou na qase ni lotu. And they covenanted with him. Right. Ratou sa cakava e dua na deal kea, dua na veiyalayalati, e? Ratou sa cakava dua na veiyalayalati sara ga caka qo. Right. Na veiyalayalati qo me sa na vaqo. Qo na ka keitou sa na solia yani, qo na ka o iko solia mai. Deal ya. Ke dua na veiyalayalati ya na sega ni dodonu me voroki. Ke dua na veiyalayalati ya dodonu me vakayacori. Rogoca. And they covenant with him for 30 pieces of silver, and from that time he sought opportunity to betray him. Sa taura tu o koya na ilavo. Sa qai waraka wale tu ga o koya e dua na gauna vinaka me na yaco kina na veivolitaki. A raica? Right. Raica na ka qai yaco qo. Right. Dou raica sara qo dua na iyaloyalo. Dua na iyaloyalo qo me vakananuma vei keda, veivoli ya se caka tiko ga qo. Raica qo vei keda e Viti, vei kemuni na luve i Viti, kila tiko na noda vanua, luve i Viti me se vuravura, o Vinod Patel ga toka qori, e? O Vinod Patel, ke iko na lako kina, iko na kauta na ilavo, na ilavo o koya e laurai tiko. Iko tara tiko na ilavo. Lako yani vei Vinod Patel. Iko lako yani vei Vinod Patel, iko na taura kece mai na iyaya, na isivi, na toqou, na isele, tavuleni, na iyaya ni cakacaka, na wheelbarrow, kauta kece mai, sinai mai, ka kece. Iko na mai kauta yani na ilavo, sa na qai tukuna mai na isau ni iyaya kece qo, e 3 tiko na drau. Tara iko 300. Solia 300 vei kesia, solia mai na risiti o kesia, sa soli vei iko na galala. Drau lako i tuba. Baleta ni sa lako i tuba. Na gauna iko lako kina i tuba, o iko sa solia na ilavo, o iko sa kauta i tuba na iyaya. Na iyaya iko sa kauta i tuba, iko sa vakasinaita. Right. Na veivoli vata qori e caka tiko e loma ni valenilotu. Na gauna oqo, iko kauta tiko na ilavo. Iko kauta tiko na ilavo, a cava iko kauta lesu mai e soli mai vei iko i valenilotu? E sega ni dua na ka iko kauta mai. Sa qai tukuni tiko mai vei iko e dua na yalayala. Na qai solia vei kemudou na tamamudou. Me na qai solia vakacava vei kemudou na tamamudou, matai, a sega ni tiko mada ga i kea na Kalou. O Setani ga tevoro sa tiko e loma ni valenilotu. Koya oqo ko ra cudruvaka tiko na tamata, sega. Oqo e tiko e loma o Setani. Baleta o koya e dauveivoli. A dauveivoli e caka tiko e loma oqo. Ia o Vinod Patel e dua na kena vinaka, iko kauta na ilavo, sinai mai na yaya. Ia iko, o lako yani loma qo, i valenilotu, o kauta na ilavo, qai sega ni dua na ka o kauta mai. Sa qai tukuni tiko ga mai na blessing, na blessing, na blessing na qai soli mai vei iko. Ia ke o na raica vakamalua sa dua na tamani veivakalialiai levu sa cakava tu o Setani i vuravura. Baleta ni nona vale ya, o ratou kena tamata ratou toka i loma. Koya qo da mai leqa tiko kina i Viti. Ko na noda leqa i Viti, baleta o keda sa talaidredre vua na Kalou. Keda veivosataka tiko na noda qele. Sa yali vei keda na noda qele, baleta o keda kauta tiko ilavo valenilotu. Da sega ni kauta vei ira na dravudravua. O ratou toka loma ni valenilotu, baleta ratou dau veivoli, ratou qai vakayagataka na vosa ni veivoli. Koya e kamikamica me dreti keda. Me rawa ni vesuka na noda mona, me da kauta na ilavo i loma. Cakacakataka mada ga nomu tamata vuli mada. Nomu tamata, o sega ni tukuni mada tamata lotu, tamata vuli. O lako vei Vinod Patel, o kauta na ilavo, baleta ilavo dua na ka rairai, Brother Fred, e? Kauta yani, solia yani e 300, soli mai vei iko na iyaya levu. Me vei iratou na, e 300 vata qo solia yani loma ni lotu. Dua na ka o kauta lesu vei tuba? Sega. Na merchandise ko solia mai Vinod Patel, ko sara ga ko ra volai toka qori. O na kauta lesu tale mai na bara, na ka e volitaki tiko mai vei iko, na kauta lesu mai na chainsaw. Yani o kauta yani dua na ka e rairai. Right. E rairai yani na ilavo. Iko kauta yani, e lesu mai vata kei dua na ka e vakavalue, e rau sota vata kei na ilavo o kauta tiko yani. Rairai tale ga. Rairai tale ga. Ia ilavo vata tiko ga ya? Ilavo vata tiko ga ya. Ena veisau vata kei na ka e veisautari vata kei na ilavo kauta yani. Right. Ia na loma ni valenilotu. E ilavo vata ga dua tale, 300 tale. Iko kauta tale ga yani dua tale na ilavo. Na nomu lako tiko mo kauta yani na ilavo, o koya tiko mai loma e kaciva tiko mai na ilavo mo kauta yani. Na taro vei iko, e vica o lai kauta lesu mai, se na cava o lai kauta lesu tiko mai? Dua ka rogo mai loma, me vaka me veirauti vata kei na ilavo, e? Dua na ka o rogo lesu tale mai, me vaka ga na ka e yaco vei Vinod Patel. Ena masu ga ni o curu yani vata kei na ilavo, na rogota mai na yaya e tuba. Io, ni o curu yani loma ni valenilotu, e dua na ka o lai rogota lesu mai se sega? O koya tiko mai loma ena volivolitaki tiko mai, vaka ga vei Vinod Patel. Vinod Patel. Vaka vei Vinod Patel, ena masu o koya na kaci tiko mai, na tukuni tiko mai, mai volia qo, qo na kena isau. E tautauvata sara ga vei rau volivolitaki ruarua, e? Volivolitaki ruarua. Rau vale levu ruarua, e? Rau vale levu ruarua. Bisinisi ruarua. Bisinisi ruarua. O koya tale ga tiko loma ni vale qori, vale tara na liga, ena volivolitaki tale tiko ga mai. Ena volitaka tiko mai o koya e dua na ka vei iko, keda na veitalanoa tiko, ko na usutu ni noda veitalanoa mataka nikua. Na cava mada e volitaka tiko mai vei iko, ko iko kauta tiko yani kina o iko na ilavo? Na veivosaki qo, kalasi dua rawa ni kila. Io, kalasi dua rawa ni kila. Na veivosaki qo, baleta ni kauta ga na ilavo, soli mai na tinika. Right. O gone ilavo, soli mai na bara. Qori. E? Na ka ga e lako tiko mai loma ni sogo, loma ni valenilotu, e kacivaki tale tiko ga mai kina na yaca i Jisu. Ni lako ga mai na yaca i Jisu, se tukuni mai na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou ko dusi i Jisu, ni tukuni ga mai o Jisu kei na nona veivakarautaki, veivakalougatataki, o iko kauta yani na ilavo. Tukuni mai na yaca i Jisu, iko kauta yani na ilavo. E rau veisau tiko na yaca i Jisu, se o Jisu vata kei na ilavo. Ya na ka e veivolitaki tiko i sa na dua qo. I sa na dua qo e veisautaki tiko na ilavo vata kei na yaya o lai volia mai vei Vinod Patel. Ia i sa na dua qo, iko kauta yani na ilavo, e veisau vata kei Jisu, se na yaca i Jisu, ko e kau lesu tale mai. E sega ni dua na ka o kauta lesu tiko mai. Vata kei na yalayala ko e muri tiko mai. Sa qai tukuni tiko mai o ratou na veivoli tiko mai loma. Lako ena vakacegu. Na marau ni nomu Turaga na qai vakarautaka vei iko qo, na blessing qo, na veivakarautaki vei ratou na vuli ni gone qo. Ma taro mada o keda, e dua na ka o kauta lesu mai tuba se sega? Alright, Brother Freddy. Ke sa sega ni dua mada na ka kauta mai tuba, qo da veitalanoa tiko qo na luve i Viti, na lewe i Viti. Ke sa sega ni dua kauta mai. Iko sa kauta na 300. Me vaka mai qo o ratou toka mai loma ni valenilotu. E tiko na nodratou, kedratou na gone vuli, tiko na kedratou kakana, nodratou isulu. Ke iko tukuna ni sega. Alright, marau mada ilavo qori. Me ratou voli mada kina. Bau cakava mai dua na toka i loma? Sega sara ga. E sega. E sega sara ga. O koya sa kauta tara tu ilavo. Baleta ni caka tiko na veivoli. Ia na veivoli duidui, o Vinod Patel e kauta yani qo ilavo, soli mai na yaya. Lawa. Io, iko kauta yani loma ni valenilotu, a cava e soli tiko mai vei iko? Right, dou vakaraica a veivoli ko a volitaki vei Jisu. Right, meu takoso mada. Gauna qo, ko na vale toka mai muri ya sa sogo. Sa sogo tiko na gauna qo na valenilotu. Valenilotu, keda mada i Viti, baleta na mate qo, e? Keda mada i Viti. Right. Da veitalanoataka mada na cava na cici tiko vei koya kacikacivaki tiko mai loma. Na cava e cici tiko nona vakanananu na gauna qo. Sa sogo na valenilotu, na cava e cici tiko nona vakanananu? Ena bibi li vua me kacivaki Jisu, se me tukuna mai na nomu ivalavala ca, se bibi vua me liu mada mai na vunau ni lavo? Baleta na vuna qo, o koya e soqosoqo, sega ni dua na kena duidui mai vei Vinod Patel, ko toka i yasana qori. Rau register ruarua tu, rau register ruarua ga qo e vuravura. Rau bisinisi ruarua. Rau bisinisi ruarua, rau ciqo ilavo ruarua. Dua ga. Ia sa na dua qo, na cava mada e cici tiko vei na ka vakavaka ni talatala. Ya na vuna o ni na rogoca tiko gauna nikua ni sa na kaukauwa vakalailai na vunau ni katini. E tautauvata ga vata kei Vinod Patel. Vei ira tiko i loma qo ni sa rabi sogo mai loma, e? Ni sa sogo tiko mai. Sa na kaukauwa vakalailai na vunau ni katini. Sa na kaukauwa vakalailai na vunau ni blessing. E vaka sara ga na kena kaukauwa e yasana kadua, Vinod Patel. Sa na sagai meda cula. Baleta na cava? Baleta me cici. Ia donu tiko na veivoli ya. Baleta ni o kauta yani na ilavo e lesu mai na ka o iko volia. Ia sa na dua tale ga oqo, sa na kaukauwa vakalailai na veivunauci lako tiko mai loma. Koya na vuna da na raica tiko kina na mataka nikua, ena sema vata mai vakamalua na soqosoqo lotu vata kei na bisinisi. Sa na qai raica gona na ka keirau dau vakamacalataka tiko. Sa na lako mai na soqosoqo lotu, sa na viavia rairai tautauvata sara ga mai. Sa tekivu expose taki mai qo o ira tamata ca ni Setani, e? Io. Ko ra dau veivoli tiko. Kevaka ratou kacivaka na bisinisi o ratou o Vinod Patel, meda cula me rawa ni da veivoli, o ratou tale ga na lotu, o ratou na kacivaka mai, ni cula, ni cula, ni cula. Me rawa kina ni lako na veivoli. Dau lako tale na mani valenilotu me caka tale kina veivoli. E tautauvata tiko ga. E tautauvata tiko. Koya na vuna, mataka nikua, da na raica tiko mada na cava sa cici tiko qo, va na qavokavoka ira tiko na loma ni vale qori. Ira sega ni vinakata me rogorogo ca. Me davo na valenilotu, se me davo na soqosoqo lotu. Davo bisinisi. Me davo na bisinisi. Koya na vuna, e bibi vei ira me liu mada mai na vunau ni katini. Lako mada mai, vakayagataki mada tale mada vakadua Malakai. Liu tale mai qo, sa qai kaukauwa sara na kena iyalayala na gauna qo. Io, na gauna sara mada ga qo, na gauna e sogo kina na valenilotu, sa qai yaga li na noda ilavo o keda meda qai takoso vaka qo vei Vinod Patel. Volivoli mai. Qai ripea na sinki. Sa qai voli na ka qo vei iratou na gone. Yani sa sogo na valenilotu. Sa yaco sara ga na ka dau tukuna tiko vei keda na Turaga veigauna taucoko. Ni na yaco ga na gauna kemudou dou na lesu tale mai vua na Turaga, sa na sogo kina na vale tara na liga, se na rusa vakadua yani kina, na vakaotia na nona rairai mai na Turaga, me oti vakadua na vale tara na liga. Vakaturaga qori dou lako ga vata tu vei Vinod Patel. Dou lako vei Vinod Patel, sa qai yaga na ilavo ni cakacaka. Sa qai o kauta yani na ilavo, sa da qai kila, sa qai sotava na vakacegu o ratou na gone, ni sa tu na ka eratou via vinakata me ratou rawata. Ratou vinakata me ratou kania qo, iko kauta na ilavo sa na dou qo. Sa qai dua na gauna oqo dou sa qai sota kina vakaveiluveni me tauri na ilavo ni cakacaka me lesu vei iratou na gone. E a ni sa qai sogo ko na vale ko toka mai qori mai muri. Ia ni sogo toka vale qori, a cudru na Kalou ni sa sogo na vale. A sega, a sogotaka na Kalou, baleta sa baleta tiko na vuna oqo. Tou na raica keitou na tiko mai na lesoni theological qo, mo dou raica kina na bibi ni ka keirau tukuna tiko qo, na kena dina, vu ni noda dravudravua tiko na iTaukei, baleta keda sa cudruvi, curse-taki tale tiko mai vua na Kalou. Keda kena musu keda loma ni keda sa curse-taki tiko qo. Kevaka e yavalati tiko na noda qele, yavalati na ka kece qo, baleta keda sa sega ni cakava na ka e vosa kina na Kalou. Ni tukuna na Kalou meda solia vei ira na dravudravua, keda solia tiko vei na italatala. Sa na yali ga mo keda. Koya na vuna tukuni tiko da dabe mada. Da dikevi keda tale mada. Da raica mada na vosa ni Kalou, baleta na isoqosoqo sa mai vesuki keda, sa na sega ni dua e rawata kina na bula tawamudu. Levu qai rere tiko, kua ni rere. Kua ni rere, sa via vosa na Kalou vei keda. Da raica mada na cava e tukuna tiko na iVola Tabu. Right. Maciu, rogoca qo. And while he yet spake, lo, Judas, one of the 12, came, with him a great multitude with swords and staves from the chief priests and elders of the people. Now he that betrayed him gave them a sign, saying, Whomsoever I shall kiss, that same is he, hold him fast. Right. Raica qo, qo e vosa tiko ga kina o Setani, ni sa ra tu na ko vei ira ko ra sa veivolitaka. Koya ga au sa na reguca, o koya qori dau vesuka. E a o Setani sara ga sa volitaki Jisu. Na cava na inaki ni nona via volitaki Jisu? Baleta me kua ni dua e rawata na bula tawamudu, meda rawa ni veivoli. Meda veivoli me kua ni dua e rawata na bula tawamudu. Sa raica? Koya gona qo, ko na noda lesoni tiko vica na macawa sa oti, koya na sega ni caka volivoli se volivolitaki, baleta o Setani e dau veivoli. Koya e lako mai na loma ni lotu. Right, rogoca. And forthwith he came to Jesus and said, Hail, Master, and kissed him. And Jesus said unto him, Friend, wherefore art thou come? Then came they and laid hands on Jesus and took him. Ko sa vakadinadinataki sara na iVola Tabu ni sa caka na veivoli. Sa reguci Jisu, sa caka na veivoli, rogoca qo. Rogoca na ka qai yaco qo, e? I vei na vanua ni veivoli, rogoca. Na gauna qo. Na gauna qo sa i vei tiko na vanua ni veivoli na gauna qo, rogoca. And they come to Jerusalem, and Jesus went into the temple, and began to cast out them that sold and bought in the temple, and overthrew the tables of the money changers, and the seats of them that sold doves, and would not suffer that any man should carry any vessel through the temple. Right. Raica qo, rogoca sara qo. And he taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations the house of prayer? Na vale tiko kina ko, na vale tara tiko ya me vale ni masu. Ya na ka e volai tiko. Rogoca. But you have made it a den of thieves. Right. Rogoca na ka tukuna o koya, o cei na thief? O Setani. O koya dau butako. Baleta o koya dau veivoli. You have made it a den of thieves. Rogoca. And the scribes and the chief priests heard it and sought how might they destroy him. Nodra cata gona o ira ni ra sa veivoli tiko i loma qai veilaivatala rawa ko Jisu. O ira a lotu. A lotu, era cata ni tukuni ni vakadodonu, qo vaka kina qo. Ni tukuni tiko a lotu caka tiko na veivoli, a cata sara na tamata. A raica, sega ni se veisau. Se tu ga qo e yalo ya. E a na vuna ratou qai cata kina ratou ni tou sa veivoli tiko, ratou qai cata Jisu, me ratou destroy sara ga, ratou vakamatei koya, rogoca. And said unto them that sold doves, Take these things hence, make not my father's house an house of merchandise. Right. Toso, rogoca. Jesus answered and said unto them, Destroy this temple. Right. Sa raica, o koya sa tukuna o koya, destroy this temple, kevaka sa na vakarusai. Ko qo me sa talaraki. Io. Destroy this temple, and in three days I will raise it up. E au sa na vakaduria tale koya na vale koya e vinakata o koya. Ni oti e tolu na siga sa na vakaduria o koya na vale. Rogoca na veibaqe e caka mai vei ira ko ra cata me vakarusai vata me caka kina na volivolivolitaki. Then said the Jews, 46 years was this temple in building, and wilt thou rear it up in three days? But he spake of the temple of his body. Na yagona o koya. A raica? Kena ibalebale na vuna me tiko kina na yagona. Me tiko kina o koya. Sa vakarusai na vale qo. Right. Qo, o ratou a dau veivoli qo, o ratou veivoli tiko ga i loma qo. Qo sa qara ni dau butaka tu. Kena ibalebale ko na kauta na sede, ratou tara, o ratou volitaki Jisu mai loma. E sega ni se veisau, sega ni se veisau, se volitaki tiko ga qo Jisu. Kauta ni loma o iko na sede, kau mai tuba na, kauti Jisu mai. E cakava tiko ya na qara dau butaka, qo sa nodra qara tiko na dau butaka, o valenilotu. Ko a valenilotu qo sa varusa na Kalou, sa biuta tani o koya, sa talaraka tani mai, sa qai lako kina o Setani me lai veivoli toka i loma. Baleta o koya dau veivoli. Right. Na vale cava sa tiko kina na Turaga? Ke sa sega ni tiko na vale, a lesu tale i muri. Ke sa sega ni tiko na vale qo, na taro, vale cava me sa tiko na koya sa sega ni tiko i kea? Io, cei sa sosomitaki koya? O ratou dau veivoli, ratou sa tiko i loma, sa qara dau butako. Era dau butako ga, era butako mai, era dau veivoli, qo, qara dau butako. Right. A vale cava? Right, rogoca. God that made the world and all things therein, seeing that he is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands, neither is worshipped with men's hands, as though he needed anything, seeing he giveth to all life and breath and all things. Right. Lesu tale mada i muri. Right. Rogoca. Rogoca mada na ka e tukuna qo na iVola Tabu. Da taura mada o keda na kena buli na vuravura qo. Da taura mada kevaka mada via buli o Viti dua na, ta mada dua na dam mai Monasavu. Se via ta dua na waqa levu. O koya na vaqara na kena ilavo me taya na waqa. Se caka na dam, na vaqara na kena ilavo. Ia vakasama, vakananuma mada na vuravura levu qo. Na vuravura qo vata na ka kece tu i loma qo, e sega ni bau vakasokomuna na Turaga na ilavo mai dua tale na vuravura, se dua tale na vanua, se lai kerei ira mai na agilosi. Me kerei mai o koya, me mai cakava kina na vuravura qo. A vuravura qo cakava ga o koya na ligana, e vosa ga yaco. Na vuravura ko da tiko kina qo keda. Kena ibalebale, na Kalou e vosa ga, e tu na vuravura, yaco na ka kecekece qo. Io, a noda ivakarau ni bula vaka ga meda mai tukuna tiko keda matanitu ni Kalou, vaka ga ma tarai cake matanitu ni Kalou na ilavo. Ke sa tara o koya na vuravura levu qo e vosa ga yaco, a nona matanitu sega ni tara tale ga na ilavo. A raica? Io, right. Rogoca e dua na tikina e tukuna tiko i ke o Paula. E? Neither is worship with man's hand. E sega ni caka o koya meda worship taka na vale sa tara na liga se na matakau. As though he needed anything, me vaka ni a vinakata e dua na ka. Ia na noda kaci vakajori talatala mai, dou soli mai na sede, tarai kina matanitu ni Kalou. O koya ma vinakata, as though he needed anything. O koya ni a vinakata e dua na ilavo. Ke sa bulia o koya na vuravura qo mai na nona vosa. Kaukauwa ni nona vosa. E vosa ga yaco. Ia na nona matanitu tale ga o koya e vosa ga e sa tara na nona matanitu. E sega ni vinakata ke dua na ilavo. As though he needed anything, me vaka ga ni a kerekere tu o keda, vaka ga me leqa tu na Kalou qo, da vinakata e dua na ka. Qai vakasamataka vata, kei na ka sa cakava tu na italatala na gauna nikua na soqosoqo lotu, sa kacivi tiko, dou soli mai, dou soli mai. Qo na kena tarai cake na matanitu ni Kalou. E sega ni rawa ni dua na tamata, rogoca qo, e rua na tikina duidui qo. E sega ni rawa ni dua na tamata e tara cake na matanitu ni tukuna na Kalou me vakasaqarai na nona matanitu. Ke tukuna o koya vakasaqarai na matanitu, ke mama na matanitu sa caka oti tu. Ia kevaka sa tukuna na Kalou, dou vakasaqara na matanitu ni Kalou, qai tukuna tale o koya, dou cakacakataka na noqu matanitu. Ia sa dua, ke mama na Kalou sa na dua na leqa levu vei keda. Baleta o keda dou meda vakasaqara, o keda meda qai lai tadovu tale, tara vei tale na nona matanitu qo. E sega. Meda qai vakasaqara mada vakacava ni da cakacakataka tale tiko. Kevaka da lako yani meda vaqara dua na ka, na mask ga sa rairai rau tu mai, o lako ga yani o curu i loma. Ia oqo sa ra qai tukuna tiko vei keda na talatala. Da cakava na cakacaka oqo me tarai cake kina na matanitu. Sa qai tu i vei na vakasaqaqara? Vakarorogo mada vei kemuni na sarasara tiko mai, e levu na cudru, e levu na sega ni, o keda na duri kece sega ni veilewai. Oqo na ka dina ga ka dodonu da na tarogi tale kina. Koya na vuna me bula o Viti, me da veitalanoa vakadodonu, me da lako tani mai. Baleta sa rui levu na noda rokova na italatala, a rui levu na vakalomavinakataka na talatala vata kei na soqosoqo lotu. Sega ni da kila tiko, koya ga qori e vakarusa tiko na kawa iTaukei. Koya ga qori e vakaleqa tiko na kawa iTaukei. Baleta o ira sega ni cakacaka vakadodonu. O ira dau butako. Era vakamataliataki ira tiko me vaka era talatala ni Kalou, ia ira dau butako. Na ka dina e tiko ya. Raica ya, koya qo ko da sa qai mai leqa tiko kina o keda. Me vaka ga da kerekere tiko, me vaka, ke sa vaqo na Turaga. Maciu wase 6, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Qai vaka tale qo, dou lai tadovu me tarai kina na matanitu. Vaka ga mo keda qo tamata da tara tiko matanitu. Eda sega ni tara rawa tiko mada na noda vale. A noda Viti mada qo sa lutu sobu tu qo, da sega ni tara rawa tiko mada, da sega tu ilavo. Me da qai lai tara vakacava matanitu ni Kalou? A noda vale mada e kabasu tu ga. Kevaka e soli vei keda na itavi ni tara na matanitu, ke a solia vata mai na specification ni matanitu na Turaga. Raica, raici Merika. Raica na matanitu levu ya. Na ka kece tu kina, na tamata, na wavu, na vale. Kevaka eda tara matanitu, o iko na kila na cava mo lai tara. Sa qai rabailevu tu ga mai na vosa ni talatala, sa qai tukuna mai o koya, dou tara na matanitu. A cava nomu itavi, a cava o tara na loma ni matanitu? Raica na ka levu ni matanitu, se na cava na tiki ni matanitu ya iko vakaitavi kina mo tara rawa. Kena ikarua, e a matanitu. Raici keda taumada e Viti. O keda taumada e Viti, datou vaqara ilavo tiko mada ga qo, e leqa tiko na ilavo, vaqara ilavo tiko na matanitu. O keda mada ga da complain tiko ni sa lockdown tiko, mada so na ilavo vei keimami kana kina. Me, o talatala mada ga ra kere ilavo tiko mada ga vei ira na tamata. Ia me lai tarai tu a matanitu, keda, kemuni kila tiko na matanitu, a matanitu e dua na vanua. E dua na, o Niusiladi e dua na matanitu. Australia e dua na matanitu. Me qai dua ga soqosoqo lailai me kere me tu ni tara tu e dua na vanua o Australia, se dua na vanua o Niusiladi. O Jisu tu tiko, a nona na matanitu. Kevaka e dua matanitu, o keda me da qai tara matanitu, na ilavo lailai ko da. A sa dua na veicala tiko, ke sa tara na ligana. Bulia na ligana na vuravura kece qo. Ma mai kere ilavo ko na lotu. E? Ma mai kere ilavo dua na ka, ma dou kere mada so na ilavo tara kina na vuravura. O koya e vosa ga yaco. Ke sa vosa ga yaco na vuravura, ia na nona matanitu, e sega ni kerea tale dua na kena ilavo. O koya e vosa ga yaco na matanitu. Sa tara oti tu na nona matanitu. Sa qai tukuna o koya, dou vakasaqara yani. Baleta kena katuba e qi qo e vuni tiko. Dou sa raica na katuba e vuni, dou sa curu sara i loma. O keitou tu qi sega ni vakasaqara. Sa qai cava? Sa qai tou mai bulibuli tale ke, sa qai tu dau tiko vei iratou a lewe ni lotu qo. Mai, dou tou tara matanitu. Ia na lasu, o dau butako, o ratou tiko i loma. O ratou lasutaka tiko. Me dua vale ni lotu lailai ko e curu ga kina e 40 se 50, me lai tara tu e dua matanitu vata kei Australia. Australia e tara na bilioni. E tirilioni beka, se silioni beka. Me qai duri rawa dua na matanitu vaya, era ke tara cake na ilavo, na vale. Dubai mada e dua na matanitu levu e bilioni vakabilioni. Na ilavo tara kina qai lai duri tu dua na matanitu. Kena karua tale ga, e sega ni tarai ga mai dua na siga, dua na macawa sa va tu ya. E tarai tiko mai na vica vata na century, vica vata na yabaki, tarai tiko mai. O keda ko da sa qai sucu wale tu na noa. Va, duri na soqosoqo lotu. Da tukuna sara o keda. Mai, da lai tara dua na matanitu. Me dua soqosoqo lailai ko sega tu ni kilai. Me lai tara tu tama ni matanitu levu. Ya gona ratou a gusudra ratou dau veivoli ya. Kamikami cei gusudra ratou. Sa lai volitaki mada o Jisu. Ko iliuliu ni matanitu. Qai ni leqa vakacava o keda sa sega ni rawa. Sa da na sega ni lewena o keda na matanitu. Baleta na cava? O kena iliuliu sa volitaki ira tale tiko qo. E dua na varakere sega ni veilewai, e? Varakere sega ni veilewai. Da veivosaki vakadodonu. Tou soli na loma ni soqosoqo lotu qo. Tou soli na soqosoqo lotu qo, tukuna tiko mai na kena iliuliu se o kena talatala. Tou mai tara na cakacaka ni na matanitu ni Kalou. Tou mai tara cake na matanitu ni Kalou. Dua tale na soqosoqo lotu, ratou soli tale tiko ga, ratou tara tale tiko ga na matanitu ni Kalou. Dua tale na soqosoqo lotu, ratou tara tale tiko ga na matanitu ni Kalou. Sa dua ka binibini matanitu. Bau lai sota na ilavo ya. Sega. Lai tarai vata kei na dua na matanitu, bau lai sota dua na vanua. Na levu ni lasu. Sega, yali kece ga na ratou dui taga, ratou na iliuliu ni dui soqosoqo lotu ya. Ko raica na Vola Tabu sa tukuna tu, as though he needed anything. Ma vaka ni a vinakata e dua na ka. O cei e need anything? O talatala ga e vinakata tiko na ilavo. O na turaga sa tukuna tu ko na nona vosa, o koya sega ni vinakata na ilavo. Na veivosaki da cakava tiko qo, keda na yaco na siga ni veilewai. Da yaco na mata ni Kalou. Na veitalanoa da cakava tiko na yaco na mata ni Kalou. Kevaka e so e sega ni taleitaka na veivosaki qo, a veivosaki qo na tini kece vakadua vei judge. Veivosaki da cakava tiko. Na veivosaki da cakava tiko qo, e levu na coqa, levu sega ni taleitaka, baleta soqosoqo. Kena ibalebale sa na vaka qo. Sa na vaka qo kena rawarawa. O iko vata kei nomu soqosoqo, ke o via muri dua soqosoqo, o iko nomu soqosoqo kei nomu talatala, dou na duri siga ni veilewai. Keirau na duri tale na siga ni veilewai. Da sa na qai lako tale na ka ga e tukuni qo. E? Me sa na qai tukuni yani. Me sa vaka qo, as though he needed anything. Kena ibalebale, kevaka e sa na tukuni ya. Kevaka e sa tukuni ya, o keda na qai tu i vei? Meda vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Meda papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. Keda e volai tu. Na gaunisala meda rawata kina na bula tawamudu. A gaunisala cava se kaukauwa cava, o iko vata kei nomu talatala vata na soqosoqo lotu, dou na kauta tani kea. E na vuna ko tukuna tiko na ivola ni Vakatakila, sa kena gauna oqo dou dro tani mai vua. Come out of her, my people. Lako tani mai vua kemudou na noqu tamata. Meda lako tani mai, ni sa vakaraitaki mai vei kemudou oqo na ka dina. O keitou tu kei nomu tiko keitou, sega. O talatala ya noqu momo. Sa dredre sara na biuta. O iko kei nomu momo drau sa na lako i eli. Baleta kevaka e veitalanoa ni vanua, veitalanoa ni mataqali, veitalanoa ni tokatoka, veitalanoa ni matavuvale kei na noda itovo na iTaukei, dau cakava. Ni sa kaci na matanitu qori a digidigi ni tamata duadua, sega ni ka ni momo, sega ni ka ni talatala, se soqosoqo lotu, se ka ni nei. E ka ni tamata duadua mo curu ena loma ni bai. Sega ni veilewai, o na kauta yani o iko na nomu cakacaka ni tara sobu matanitu ni Kalou, ko tukuna tiko na italatala, na lako yani vua na turaga, o na qai lai vaqo, turaga, o yau dau soli me tarai cake kina nomu matanitu. Ke a vuki, na vuki ga mai na turaga, toka, o yau a kerea yani vei iko. Au sa tukuna oti yani vei iko, niu sa lako mo vakarautaka, o iko mo vakasaqara mai, au a sega ni kerea yani na nomu ilavo. Na veibatuaki, o koya na lako na nona vosa. Lako na nona vosa. A nona vosa sa tukuni tiko qo, baleta o koya me rawa ni maroroi iko ni sega ni veilewai. Ke o sa sega ni muria, o iko na qai via lai claim-taka i ke na yacana, o via lai kauta cake mai. Rogoca, a tama ni vakabauta o Eparama. Qai tukuna na iVolatabu, o Eparama sega ni vakadonui o koya na nona cakacaka, obligation. O koya e vakadonui na nona vakabauta. Kevaka da rogoca ga na ka e tukuna na iVolatabu da sa da vakabauta, o keda na vakacurumi. Sega ni veilewai da na lesu tale na nona vosa, na tukuni qo, cakava qo, cakava qo, cakava qo. Right, volai na yacamu na ivola ni bula, baleta ni sucu vou tale. Volai ga yacadra sucu. Kevaka e sega, da na lai veiba, iko na sega ni wini. Na sega ni o qaqa, sega ni o qaqa rawa. Baleta ni ka e volai sara ga qo. Ka ga e volai. Kevaka iko kauta mai nomu lotu, kauta mai nomu maroroya na Sabbath, kauta mai na nomu lako na soqosoqo lotu qo, kauta mai nomu dau hallelujah, praise the Lord tiko, mekemeke tiko. Ena sega ni vakabulai iko nomu meke, sega ni vakabulai iko nomu Sabbath, sega ni vakabulai iko na kakana, ena sega ni vakabulai iko. E vakabulai iko ga ni boko nomu ivola cava, tiko sucu tale kei na dua na matanitu. Kevaka ga iko cakava ya, iko na rawata kina na bula tawamudu. Ia na matanitu. Koya na vuna keirau vunautaka tiko kina qo, qo e curucuru ni matanitu. Io, kedatou sa mai tao tu ga na veivoli qo, baleta veivoli qo e cakava tiko o Setani. Me vaka ni tao tiko na matada, baleta o talatala ya o koya noqu momo. O talatala ya o koya taci tamaqu. O taci tamaqu kei noqu momo kei au, keitou sa lako kece ga i eli, baleta ni keitou veirogorogo tiko vakatamata. Sa vosa na Kalou, dou lako tani mai, o momo tale ga e vesu tu me sereki. Kena ibalebale o keda kece na tamata tabusakani. Viti kei ira na luve i Viti, yaco kina vei keirau qo. Keda kece meda curu ki na katuba ko e dolava tiko na Turaga na iotioti ni gauna oqo. E na vuna keirau veivosakitaka tiko kina oqo, na veivoli e caka tiko oqo, kei na kena ikarua na Turaga e tukuna tiko, me vaka ga ni o koya sa, as though he needed anything. Seeing he giveth to all life. O koya o solia mada ga a bula. Keda tu ke kere ilavo tale, a bula mada ga, ke sa solia o koya na bula, kena ibalebale ka kece. A vuravura mada ga oqo sega ni tarai cake na ilavo. A nona matanitu sega ni tarai na ilavo. Tarai cake na nona vosa. Vakabauta sa matata. Toso, e? Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. E na vuna sa vakarau sa kina o koya vale, baleta sa nodra vale daubutako, sa biuti ira na daubutako kei na iliuliu ra veivoli ni loma. A tukuna o koya, orait, dou sa veivoli tu mada ga ni loma. Baleta kemudou sa rui daubutako. O kemudou ga via bula, dou lako tani mai keri. Ya ga ka e balebale vei ka vei tu tiko Jisu, rogoca. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou. Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Ke lako mai na cagilaba, lako mai na cagilaba, tavuraka ira na valenilotu ko taratara tu ko na veikorokoro. O cei e vavinakataka, lako mai na Kalou, kevaka e dina ena ivale ni Kalou, na Kalou ena kauta mai na kava, kauta mai na ituki, kauta mai na ka, o koya ga na tara ni nona vale. Ia, na cava e yaco, rogoca oqo. A veivalenilotu kece taratara tu na veikorokoro, tara kece tu i ke, ni qara na kava se kabati na kava. O keda tu ga tamata tou se baci kaba cake. Tou kaba cake o keda tou se baci lai tara. A raica, ia sega ni dua tiko i loma. Rogoca. Ke sa vale tara na tamata, tiko ga kina na tamata. Ke sa vale tiko kina na Kalou, ke sa vale tara na Kalou, tiko ga kina na Kalou. Na Kalou na tiko ga na vale tara, tamata e tiko ga na vale tara. O Setani qai veisautaka. O kedatou me datou lako ena vale tara o kedatou me tiko kina na Kalou. E lasutaki keda ya. O iko ke o sa vale ni Kalou, ke yacovi iko na coronavirus, oqori a nona vale. Ena cata o koya me ca nona vale. O koya na vavinakataka. Dou sa taura rawa. Kemuni na sarasara tiko mai. Sa dredre dina na veitalanoa, baleta levu e vosa vakacacataka tiko na Vola Tabu. E vosavosacataka baleta na nodra dabe mai na isoqosoqo lotu. Sa tukuni tiko ke iko vale ni Kalou, ena tiko kina na Kalou, ni ko yacovi iko, yacovi iko e dua na mate, na Kalou ena tukuna, kauta mai qo, au sa na cakava qo, baleta noqu vale, me kua ni tu rawa noqu vale, na tiko kina. Ia ke sa tara, sa tara iko nomu vale na koro, ni tu rawa nomu vale, iko na sega ni tu rawa vale na Kalou, Turaga. Mo mai tara, mai botana mada noqu vale. Na tukuna na Kalou, botana o iko, bota qori na nomu vale, au na botana ga o yau na noqu vale, kau tiko kina o yau. E a na vuna keirau vosa tiko kina oqo, ke iko sa vale ni Kalou, ke sa yacovi iko na COVID-19, o koya e raica vinaka tu a mate qori. O koya na tara ga me vinaka baleta ni tiko kina. Ni se yaga tiko a vale qori. Me na vagataka o koya na vale qori ni tiko kina o koya. Nona vale tiko. Kena ibalebale na mate kece, mate kece, mate kece. E yacovi iko, se dredre kece, e yacovi iko, se colacola kece, e colata o iko, iko na sega vakadua ni vakila baleta e tiko kina e dua na tui ni tui, Turaga ni veituraga, Kalou ni veikalou, o na kunea tu ga na vakacegu. Ya ke tiko na nona vale na Kalou. Qai leqa tiko, Setani qai veisautaka. Tara vale o kedatou, tou biuta kina na Kalou. Ya na vuna taroga kina o koya, dou sa sega beka ni kila na kemudou na vale ni Kalou? Kevaka ke sa tiko vei kedatou na vale ni Kalou, datou tauvimate, na Kalou ena vakabulai kedatou ni o koya na nona vale qo. Sa qai vakarusai tiko a vale ni Kalou na gunu yaqona, ka vakasisila kece ga caka tiko na kakase, ka vakasisila me vakarusai tiko na vale ni Kalou. Ni da tauvimate sa sega ni tiko kina na Kalou, sa tiko tale kina o Setani. Sa da na mate ga. Baleta ni da sa tiko tale kina e dua ko sega ni nona vale. Io, kedatou sa qai lasutaki tu me dua na gauna balavu. Tara na vale ni lotu, da sa qai lako yani kina, da sa qai lai veivoli caka tiko i loma, ni tauvimate o iko, bau mai vukei iko talatala kei ratou a veivoli tiko i loma, sega. COVID-19 sa lako tiko qo. E lavo kece o tarai iko solia vei talatala. Ia ni lako mai qo na COVID-19, o kerekere mai na matanitu, sa leqa o keitou. Kila dua iwase levu ni tamata kerekere tu qo, o ira ga lotu. Sa leqa o keitou, sa sega ni kana o keitou. Ia vakacava me koto mo talatala, e lavo keitou solia tiko vua. I vei na blessing e yalataka o koya ni na solia vei iko na Kalou? E lasu. A blessing se solia na Kalou, o koya e lasutaki iko. O koya vinakata tale ga me tara na ilavo. Laughing all the way to the bank. Dou tu, dou veivolitaki tu. Kena ibalebale, dredre ravi o koya na baqe, na sinai tu na nona taga, o iko na wili duru ravi nomudou. Gauna ni leqa da sa leqa tiko kina qo. Sa dodonu me solia mai na, kevaka iko invest kei valenilotu, right, talatala. Kerea mada e 100 na dola, baleta keitou dau soli tiko vei iko. Kerea mada e 100 na dola, me keitou voli mada kina keitou ka sasaga keitou kakana. Sa keitou na talatala. Masu, masu. Masu vua na Kalou. Ia na Kalou tukuna o koya, dou solia vei ira na dravudravua, vala mada kina luveniyali. Iko sa lai solia vei talatala, o sa qai masu mo sotavi. Ena sega vakadua na nona sotavi. Baleta iko solia vei talatala, mo qai solia. Iko sa talaidredre. Sa cudruvi ena mata ni Kalou. Ni tukuna na Kalou ke solia vei ira na dravudravua, o koya na rogoci iko. Ia ke solia vei talatala, lako ga vei talatala, kau tale vei talatala. Qo da sa veivosaki vakadodonu Viti meda bula. Kevaka e sega, sa na rusa ga o keda. Na ka levu sa tu qo. Tomani keda, vakaroti vei keda. Na nodra icavacava na dauveivoli. Raica sara qo. Nodra icavacava na dauveivoli qo, rogoca. Then Judas, which had betrayed him, when he saw that he was condemned, repented himself. Qo sa raica o koya, sa yaco na leqa. Sa dro Setani. Sa qai tu na tamata. Sa qai veivutuni o koya, rogoca. Repented himself and brought again the 30 pieces of silver to the chief priests and elders, saying, I have sinned Au sa tamata ivalavala ca. in that I have betrayed the innocent blood. Sa ra vakalolomataka qo e dua na dra savasava. And they said, What is that to us? Rogoca, rogoca sara lotu, rogoca sara lotu, rogoca sara sau ni lotu qo. Ni yaco na COVID-19. COVID-19 qo, mo na veikerekere ni lotu, qo sau ni taro na tokoni moroto na lotu. What is that to us? A raica? See thou to that. A raica? O ratou a lotu, ratou, ke o sa leqa na gauna qo ni ko dau soli lavo tiko vua na lotu, na gauna ni ko leqa kina, qai taura ratou, ka ni cava vei keitou na nomu leqa? Keitou sega ni kila na nomu leqa. Baleta na cava? Baleta ratou sa tara oti na ilavo, ratou sa caka oti kina veivoli, sa rawa na lomadratou. Qori, sega ni se veisau. Ena cakava tiko o Setani na cakacaka qo. A gauna mada ga sa da leqa kina qo, ena rawa ni sega ni tukuni mai qo. Dou, na cava na kena yaga vei keitou, na ka ga na rogoca tiko, dou soli mai, dou soli mai. Gauna ni leqa, se kacivaki ga mai, dou soli mai, dou soli mai, soli mai na katini, soli mai qo. Sa caca drutirutru, au a bosucu, a vevedu, se tukuni ga me soli mai. Raica mada ga, ko mada ga ka bulia na Kalou, a vevedu vata kei na nodra ni bosucu. Vakacava me vaqo na Kalou, dou kua ni vakayagataka bosucu kei na nodra ni vevedu, baleta kemudou soli tiko vei talatala. E sega ni Kalou ca, Kalou qo. A tamata ga e ca. Raica, keitou soli vei talatala, sa sega ni soli vei talatala, sa qai tukuni tale vei keda, a nodra ni vevedu vata kei na nodra ni bosucu. A nodra ni vevedu kei na bosucu, kei na veivakadonui kina na Turaga, keda caka dodonu, na qai mana. Kevaka da sa soli vei talatala, rawa ni gunuva sara tu ga vakaukauwa na nodra ni vevedu. Na sega ni da sereki. Vakavo meda savasava. And he cast down the pieces of silver in the temple and departed. Qo na ka sa cakava o Jutasa na gauna sa kilai yalona mai kina, io. And he cast down the pieces of silver. Right, sa viritaka, sa sega ni ciqoma, sa viritaka o koya na loma ni valenilotu na silver, rogoca. And departed. A biubiu. And went and hanged himself. O koya na nona icavacava ni dauveivoli qo. Cavacava ga ni dauveivoli ni cala na dili qo. A raica? Qo. Qo kena icavacava ni Jutasa. Baleta o koya a dau butako, o koya a liumuri, o koya a dau veivakaisinitaki Jisu, ka kece e cakacaka vei Jisu, qo ga kena icavacava. Hang. E? Toso, e? Io. Raica, raica na ka qai tukuna o Jisu, Maciu 16, Maciu 16, kena 16 qo, rogoca. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga vei ira na kena isau. Ko ra veivoli e caka tiko qo, kei na ka kece e caka tiko qo, ko na ilavo kece era tara, qori sa kedra isau sara ga, ena sega ni nodra na bula tawamudu. Vei iko vata kei au. Kevaka sa kaci tiko na Turaga na iotioti ni gauna oqo, qo na kena gauna me da curu ki na loma ni bai. Dau curu, dau curu, dau curu ki na loma ni bai, sa dolava rawa tiko na Turaga katuba ki na nona matanitu. Ni gauna sa na tu cake kina itaukei ni katuba se itaukei ni vale me na sogota na katuba me vaka na nona sa sogota o koya na katuba nei Noa, da na tu i tuba, da na qai kerekere, sa da na vasequruquru bati ga. Se noda chance qo. Vei kemuni na lewe i Viti, vei kemuni na luve i Viti. Keirau sa kacivaka tiko na mate ena sega tale ni veisau. Sa na levu cake ga mai qo. Qo se gauna ni da curu rawa ki na loma ni bai. Rokovi, dokai, vakavinavinaka tale na Kalou kei na nona vosa e rogo vei keda na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa sa talai ena siga tale wale me na vakavinavinakataki duadua kina na yacamuni. Masu yacamuni Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga.